АллахӀан бу хастам. Шу цец ца довла мархий бутт сиха дӀабаларх. Цуьнан сихаллех шу цецдаха ца боху ас. Делахь, нийяташ карладахий вай? Бакъ ду, ахь хьайн дегӀе бехк боккху, аса а боккху сайн дегӀе бехк. Делахь, тӀаьххьарлера 10 буьйса мархий беттан уггаре еза буьйсанаш ю. Элчано, Ӏалайхиссалам, уьш тӀекхаьчча, тӀетесна хӀума дӀайоккхуш самабаккхара шен доьзал. ТӀедерза мархий баттана, дӀавахаза ма ву и хьаша хӀинца а. Шуна хаийла и тӀаьххьарлера 10 буьйса шар чохь уггаре еза 10 буьйса хилар. Ма хаза ду-кх оцу буьйсанашкахь вай АллахӀе дирзича, тахӀаджуд ламазаш деш, Къуръан доьшуш, сагӀина хӀума луш, цундела тӀедерза цунна, къахьега. ДӀадахана деношна хьо ледарло йина Ӏийнехь, хӀокху тӀаьххьарлера 10 буьйсанна иӀтикаф деш, АллахӀаца хан яккха. Чам баккха Цуьнца цхьалха висаран марзонах. Цуьнца цхьалха вуьсучо АллахӀе кхойкху, ткъа АллахӀ Шега кхойкхучун уллехь ву. Хьастало АллахӀана хьалха, хӀокху дуьненан белхаш хьере а вина лелаш вац хьо. Саца дагахь ван а вуй хьо, ткъа саций, цхьана буьйсанна АллахӀана хьалха хьастало, дуьненах, дуьненан белхашх дӀакъастий, кхайкха АллахӀе. Герга ду-кх хьуна тӀебосса АллахӀан къинхетам. Цул тӀаьхьа цкъа а хьо гӀайгӀане хир воцуш. АллахӀ Ӏалашвойла хьо.